yang tong cipan nabe non beli tum longpok la sot yo dalang li jokpok le tum ning samlo ka du ko eta mena tum nang di cepaning di ka chong hong tu lu po la bang tu mangke nang tum han ka suru pa jiro la jai sinili nang tum han ka suru pa jiro pen nili la tum paro tuman Pinoy sikai siwet tamil tum party long sinang lepo lasi non bangke APSL lake ju ke damtang KAC Karbianglong Autonomous Council ay election lake illegal lake aron ating benlege dogali poncat aron pendurong ilitum han Jila Porishot ng Pinchongrong la posi nilitum lake opos lo la pen ke la putakta election hol alang litum proxy voting amunit anut kaprek amunit domhan voting vote ke PG amunit tum pape wang long lesi alang litum ban kersi akaprek amunit atum BJP atum vote pivret lapen along penge ke theng ke chok pen dak bitung ke theng ke chok pen si dak alang litum gundagiri pensi vote ke pehailo election ke pehailo lake illegal lake munit atum aning ke hang penle labang so election ke hai kali alang litum election ke munit atum aning ke hang pensi pehai nangji sita lake munit tum aning ke hang pen kali la posin litum election ako fresh akimi la six schedule aron ating pen do tuvek nangji pusin litum ako pini kadima la pen la election re-election do tu tik ke nilitum cek song bom jilan jat tame nilitum muthe ing sam jin si election aphan nilitum cek song ji la helo la pen la long ang tong ing tia phanta pejok serak not pusi ilitum high court aphan choning rilum atheman non ke high court along sido high court aphan ke la ke ilitum ka choning ri advocate pen arona ting pen piti hada kabang chok chik lake ilitum hangju le halada kabang ke megali procession pen dharna pen le ke megali hada kabang ke la bang ke arona ting pen sinon ilitum claim lo advocate atum che dan lahada ar ko ing tika thar atum sarlong ki ing ti atum advocate high court advocate atum che dan bom lahada la pen ha Guwahati lake dakali Karbianglong ar locally lake ha Guwahati high court along haladak si chedan lo ke jok jiapat ni kelo high court pen pe jok long po pusi non het nili tum akwar ju thulong nili phana bangke kirek nangka arrest ti pu ke nili phan amat angtong intia phan arrest ponro apen atumi dik heta police nili phanang hang non ako charge sheet nili phanana pithujipu lapen pini heta arjulong leader bang over mane over bridge silampo la long to war king ha DFO office pen ha council member tu hem an pusipu lake abinong ke lake bidikang lim lake bongo sena RSS atuma bidikang lim abidikang lim ke lake hala rong pharpinok be kumlin lapen apart lapen Samson singing tia kumlin lapen apart anta kapetek long le deji kapaterek etia fansi ilitum moapia ovianta la kapachiki molong le deji ladak pen ilitum ining kethe inig ang thin ke chepethe akam kapiklem kapamatha long le deji lapen kapiklem long le deji fansi la ke claim ingraji pen ke to prevent them to draw their courage aning ang thin ke japesi kapateng kai athema ilitum Samson singing ti kateng kai banglo lapen rong pharpinok be kateng kai banglo alang litum son itum ta teng kai nang pu kapachi pulong le det ja phansi alang litum la kumlin ka terek ja phansi kabor i terek resita
papit hek long le deji munit tum angnu papedu dedet nang po phansi labangso overbridge ka silaw APHLC penge la pen karbia rat ake ong tum ke la ke opus lu lahelo bini latani tum ningje pondet lu bini just se met ke sita la re-election dovek nang yik labang heno nitum bini ke la pen re-election ke duya phan ke nilitum jail bharo tame jat tame ning samjin pen nitum la ke claim vekji lahelo Long live!